Koma svo sóli. Sasa. Fljótin í kasti. Sasa. Þú sest niður bara. Þessu upp? Upp. Svon. Já. Skellinni strax. Hún gerir þetta bara strax eftir. Koma svo fljótt inn í kast. Fljótt inn í kast. Hreyðandi hliðar. Ekki sinni hendina í kvöldu. Bakinu. Ola, já. Haldur þessu. Haldsu. Haldur þið. Nér í gólfið. Svona, taka mátti líka. Svona, þetta er fjórar stattur. Krókan inn, ekki krossa fæta. Svona já, hæla niður, flott. Ekki krossa fæta. Bakka við hingað. Ég er að fara svo. Þetta er svo leið. Ég er aftur yfir að ráði. Svo með það. Stopp.